lapor, nah. Kiban hasil uji dulu. Alhamdulillah, rencana ulôn jak kuliah, Mak. Man kiban jak kuliah, Mak, rencana jak kawin kah? Sama, Mak. Sekarang jak kuliah. Dah jak kuliah, dah jak kuliah, saya urus surat nyoe, dah urus surat jih. Jangan, macam. Kamu tahu dah belas-belas lagi. Bang, sini, Mak, oh. Betul, Dek? Ulôn rencana nak meujak kuliah, Mak, Mak ka geuyue meukawen. Peue meukawen awai pat? Bah jak kuliah mantong. Meunyoe jijak kuliah, inoe ka gampang. Meunyoe tamong kuliah, jeuet dari online, jeuet offline. Bèk lé awai-awai meukawen. Watèe jameun mak mantong muda, jeuet mantong meukawen. Adak ibadat kuliah. Jak kuliah dah payah, Mak. Hana lagèe jameun, jak urus nyoe, urus jih. Inoe ka gampang. Meunyoe jak kuliah bak Politeknik Aceh, inan serba lengkap. Pendaftaran gampang, melalui online jeuet, offline jeuet. Inan pih memiliki limong boh jurusan. Oh, nyoe lagèe nyan, Man, nyoe peugah lagèe abang, lagèe abang peugah nyoe. Ha, jak aju kuliah bak Politeknik nyan, sebab mak nyoe pih Politeknik nyan lagak that di teumpat jih. Ibarat jih, kapah lah. Cocok sekarang dia. Kuliah aju memang aneuk beutôi, aneuk mak nyoe kawin.